¿Conoces la historia de una pequeña comadreja que quiso convertirse en mujer por amor? Soy la princesa Corina, nieta de Sísifo, y he aprendido que el amor puede dejar cicatrices más profundas y más crueles que las armas de bronce. Quédate conmigo y presta atención a esta historia que te voy a relatar. Una advertencia sobre los límites entre lo mortal y lo divino, entre la naturaleza inmutable y el deseo desesperado de transformación. En la imponente fortaleza de Glá, en Beocia, el príncipe Miníades, heredero del poderoso rey Esténelo, poseía una mascota singular, una comadreja de pelaje rojizo y ojos brillantes como cristales de obsidiana, a la que llamaba Cora. La criatura era su compañera más fiel, durmiendo a los pies de su lecho y acompañándole en sus paseos por los jardines del palacio. Pero en el corazón de aquel pequeño animal anidaba un sentimiento imposible. Cora no solo sentía lealtad hacia su dueño, lo amaba con una intensidad que la consumía. Cada sonrisa del príncipe, cada caricia en su lomo, avivaba un anhelo desesperado, ser correspondida, no como una mascota, sino como mujer. Atormentada por una pasión que su forma bestial no podía contener, Cora ideó un plan desesperado. Cada noche, cuando el palacio se sumía en un silencio profundo, se escabullía hacia un claro del jardín consagrado a Afrodita. Allí, bajo la fría luz de la luna, se erguía sobre sus patas traseras y con un susurro que más parecía un sollozo, suplicaba a la diosa del amor y del deseo. Durante 7 noches, sus ruegos solo fueron contestados por el susurro del viento. Pero la constancia de la comadreja, teñida de pura desesperación, quebró finalmente la indiferencia divina. Afrodita se le apareció a la 8ª noche, envuelta en un resplandor que hería la mirada y estremecía el aire. Tu amor es verdadero, pero también contrario al orden natural. ¿Comprendes lo que me pides, criatura? Tu naturaleza es depredadora, instintiva y salvaje. Si puedes prometerme que renunciarás a todo por amor, que así sea. Demuéstrame que el amor todo lo puede, pero te lo advierto. Pobre de ti si traicionas esta nueva vida y dejas que tu instinto salvaje prevalezca. Tu caída será tu perdición. Al día siguiente, el rey Esténelo había organizado una cacería y convocado a todos los nobles de la corte. Sin embargo, había algo extraño en el ambiente. Los perros se comportaban de forma extraña, como si estuviera sucediendo algo sobrenatural. Se prepararon para lo peor. Sin embargo, de la espesura no surgió un monstruo, sino algo mucho más desconcertante. Una figura emergió de la niebla entre los árboles.
una joven de belleza inquietante, con una cascada de cabellos rojos como brasas y unos ojos donde aún latía el destello salvaje. ¿Puedo preguntarte quién eres tú y qué haces aquí, hermosa y divina criatura? Cuando la joven habló, su voz fue un balbuceo sorprendido, como si descubriera el lenguaje por primera vez. Me llamo Cora Galea y he venido por el príncipe. El príncipe Miníades sintió acelerar su corazón al contemplar aquella belleza silvestre y divina. La corte se detuvo, maravillada. El rey Esténelo y toda la corte creyó ver a una ninfa. Miníades cayó hechizado. La gracia felina de Cora, su mirada intensa y su misterioso origen divino lo conquistaron por completo. El rey Esténelo, un hombre pragmático, incluso ante lo sobrenatural, vio en aquella unión una bendición del Olimpo. Nada mejor que el matrimonio con una ninfa para fortalecer nuestro linaje, hijo mío. Lo contrario sería un desprecio hacia los dioses. Mientras tanto, el príncipe, aunque era feliz, sentía un gran pesar en su corazón. Cora, su querida comadreja, había desaparecido. No te preocupes por tu comadreja. Son criaturas que saben cuidar de sí mismas. Esté donde esté, seguro que te lleva en su corazón. La boda fue fastuosa, llena de flores, cantos y ofrendas a los dioses. Cora, vestida con las telas más finas, caminaba hacia el altar como en un sueño, creyendo haber dejado atrás para siempre su pasado de sombras y susurros. Y las lágrimas que brotaron de sus ojos fueron muy humanas. La celebración terminó y la pareja se retiró a sus aposentos. ¿Quién eres, en realidad? ¿Y cómo es posible que te quiera tanto? Es como si te conociera desde siempre. Soy yo la que te ama desde siempre, mi príncipe. No soy más que una criatura que ha cumplido sus sueños más profundos y ha conquistado tu amor por ti. Me enfrentaría sin miedo a serpientes venenosas, a monstruos y dragones, sin flaquear. Pero Afrodita observaba con escepticismo. No confiaba en la promesa de una bestia. Y así decidió poner a prueba el nuevo corazón de Cora. En el momento de mayor intimidad, cuando el príncipe se acercaba para abrazar a su esposa, un movimiento rápido y furtivo captó la atención de Cora. Un leve crujido quebró el silencio. Un ratón, emisario de la diosa, se deslizó junto a la pata del lecho nupcial. Por un instante, Cora dudó. Oyó la voz de Afrodita en su mente y vio los amorosos ojos de su esposo. Pero su instinto fue una llamada ancestral que resonó en cada fibra de su ser. Una chispa de locura iluminó sus ojos humanos. Con un grito gutural que nada tuvo de mujer, se lanzó al suelo, olvidando sus vestiduras, su dignidad y su amor. Persiguió al ratón con una agilidad aterradora y salvaje, arrastrándose y saltando por la habitación, con los dientes al descubierto, en una danza macabra que revelaba su verdadera esencia. El rey y los guardias, alertados por los gritos, irrumpieron en la estancia y se detuvieron, helados, ante el espectáculo. No había ninfa, ni princesa, ni esposa.
solo una bestia cazando. El príncipe cayó de rodillas. No estaba viendo a su ninfa, sino la esencia pura de un depredador. En ese momento, comprendió la amarga verdad. Cora, mi pequeña Cora, has sido tú desde el principio. Cora Galea, tras tragarse entero al ratón, miró al príncipe con ternura infinita, y las lágrimas resbalaron por sus mejillas. Lo siento, mi príncipe. Te he fallado. Nos he fallado a los dos. Entonces, la voz de Afrodita tronó en la cámara, llena de furia y desprecio. Ya sabía yo que no eras más que una comadreja miserable. Te lo advertí, criatura obstinada. Te di la forma que tanto anhelabas. Y ni siquiera una noche pudiste mantener tu promesa. Me has dejado en ridículo y me las pagarás. Maldita seas por siempre. Nunca más profanarás el amor de un mortal. Tu castigo es el exilio perpetuo de los palacios humanos. Por favor, mi diosa, no le hagas daño. La amo tal como es. Vuelve a las sombras de donde nunca debiste salir. Serás ejemplo para todos aquellos que osen desafiar el orden natural, y cargarás para siempre con el recuerdo de lo que tuviste y perdiste por tu propia debilidad. Aunque el rey ordenó que todas las estancias fueran purificadas y prohibió en todo el reino hablar de aquello, el príncipe Miníades jamás se recuperó. Su corazón se marchitó. Murió joven, sin herederos, consumido por un amor que nunca debió existir. En el bosque, la comadreja Cora cazaba, como lo había hecho siempre, pero a veces, en mitad de la persecución, su cuerpo se detenía. Un temblor recorría su lomo. Un recuerdo la atravesaba como un dardo. Alzaba la mirada hacia las lejanas ruinas de Gla y algo ardía en su pecho. No era hambre, no era instinto. Algo más cruel. Era memoria. Años después, en un jardín descuidado y casi olvidado del antiguo palacio de Gla, el rey Esténelo, convertido en un anciano consumido por los años y el pesar, se acercaba cada día a un pequeño altar de piedra, casi oculto por la hiedra, y cada día susurraba con voz rota: Lo siento, hijo mío. Así concluye la leyenda que llegó hasta mí como un susurro de ruinas y memoria, que sirva de enseñanza para aquellos que me escuchan. Los dioses pueden conceder deseos, pero no pueden alterar la esencia profunda de lo que somos. La comadreja quiso ser mujer por amor, pero su naturaleza cazadora era más antigua y más fuerte que cualquier forma nueva que pudiera adoptar. Y quizás la verdadera tragedia no fue su transformación ni su caída, sino que probó el sabor de lo imposible antes de perderlo para siempre. Pues es mejor nunca haber conocido un sueño que sostenerlo brevemente entre las manos antes de verlo desvanecerse como humo. Es la historia de cómo el amor, en su forma más pura, puede ser también una maldición.